Baengh orn nyei mienh muoz-doic, zorqv yie yietc zungv Iu-Mienh cien-ceqv muoz-doic yiem naaiv Washington Saengv, King County nquenc oc. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo oix mingh hoqc taux hnangv haaix nor hungh jaa tengx jaax-jaax nyei jauv hnangv haaix nor. Liuz haaix zanc mbuo oix mingh lorz taux tengx nyei jauv nor, mbuo gunv mingh naaiv iumienwashington.com norm website naaiv. Meih mbuo mingh taux naaic nor, mbuo koi naaiv norm website nor, mbuo buatc maaih ziex nyungc za'eix yie mbuo mbenc daaih yiem naaiv haih tengx mbuo Iu-Mienh oc. Da'yietv nzunc mbuo se oix gorngv taux biauv-jaax mv baac dongh wuov maaiz biauv nyei mienh oc. Tov mangc yiem naaiv zaaix bung naaiv meih buatc ninh mbuo gorngv property tax assistance, tengx maaiz biauv nyei nzou-zinh zaanc oc. Naaiv se mv zeiz gorngv tengx biauv-jaax mv baac dongh wuov mbuo maaiz biauv nyei mienh mbuo zuqc cuotv nzou-zinh nyei oc. Yietc hnyangx hnyangx mbuo zuqc cuotv nzou-zinh bieqc hungh jaa yiem naaiv King County naaiv. Ih zanc mv norm gorn ninh mbuo liepc daaih bun mbuo baeqc fingx hnangv haaix nor haih zanv njiec mv zuqc cuotv nzou-zinh fai ni, cuotv zanc gauh zoqc deix fai nyungc. Nor mbuo mangc ga'ndiev naaiv ninh janx waac gorngv apply, mbuo mienh waac gorngv zoux sou tov nor oc. Se gorngv mbuo zatv naaic nor, ninh koi naaiv norm website naaiv, King County nyei website, ninh mbuo gorngv property tax exemption. Exemption joux waac naaic se gorngv mv zuqc bun aqv nyungc. Mv baac naaiv se mv zeiz bun dauh dauh mienh oc, doix mv jiex. Ninh mbuo lengc jeiv nyei gorngv norm gong gaanx norm gorn naaiv se liepc daaih tengx taux mienh gox mienh caux mienh maaih ndo wuov maiv wangc siangx nyei mienh, ndo wuov mv faang mbienc nyei mienh, liuz fai mbuo mingh zoux baeng nyei mienh dongh nzuonx daaih maaih mv faang mbienc nyei jauv. Liuz mbuo mangc gaax hnangv haaix nor haih duqv. Da'yietv mbuo se gorngv mbuo maaih qangx nor mbuo mangc norm fangx nangh nor mbuo gorngv, mv baac ninh mbuo gorngv janx waac hnangv nor, ih zanc gorngv mienh waac mbuox meih mbuo. Ninh mbuo gorngv taux dongh haaix deix mienh haaix horngh mienh nor haih duqv. Da'yietv nor ninh mbuo gorngv taux ownership and occupancy naaiv se da'yietv mbuo oix zuqc mbuo ganh maaiz duqv norm biauv. Liuz da'nyeic mbuo oix zuqc yiem jienv naaiv norm biauv, mv zeiz gorngv mbuo maaiz daaih nzou bun ganh dauh nyungc wuov. Naaic se benx mbuo maaiz, benx mbuo nyei biauv nyungc. Da'nyeic mbuo benx mienh gox mienh fai, mienh gox mienh se leiz se hnyangx-jeiv 51 hnyangx, gorngv dorngc mingh, 61 hnyangx faaux maengx yiem naaiv hnyangx-hnyangx taux 12 hlaax 31 naaic, maaih zuqc duqv 61 hnyangx faaux maengx. Fai hnangv yie gorngv nor, meih mbuo duqv mingh zoux baeng nzuonx daaih nyei mienh naaic, meih mbuo maaih mv faang mbienc nyei jauv yaac duqv nyei. Fai meih mbuo nyei cai-doix ndortv mi'aqv, dongh zinh ndaangc ninh mbuo ndortv wuov norm ziangh hoc ninh mbuo duqv jienv naaiv nyungc hungh jaa tengx nyei jauv liuz, meih yaac 57 hnyangx faaux maengx. Liuz da'faam maaih gorngv taux ndo wuov nyaah hlaax nyei jauv oc. Yiem 2000, se gorngv meih mbuo สัมภาษณ์ tov yiem naaiv 2022 naaiv nor, meih mbuo nyei nyaanh hlaax nyaanh hnyangx ba'hnyangx nyei naaic, mv bun jiex ndaangc 58,423 oc. Liuz se gorngv meih mbuo tov weic 2021 nyei nor, meih mbuo nyei nyaanh hlaax yaac daaih fih hnangv nyei. Se gorngv meih mbuo tov weic 2019 nyei nzou-zinh nor, meih mbuo nyaanh hlaax mv bun jiex ndaangc 40,000 yietc hnyangx aqv. Mv baac ih zanc naaiv mbuo yiem 2022 oc, hnamv daaih mienh camv oix tov tengx taux 2022 nor, jangx jienv mbuo nyaanh hlaax mv bun jiex ndaangc 58,423 ndorn. Liuz yietc daaih gorngv taux maaih yietc nyungc ninh mbuo gorngv mbuox mbuo, ndo wuov nyei, se gorngv meih mbuo mv gaengh duqv zoux sou tov jiex nor, meih mbuo haih tov duqv camv hnyangx nyei tengx meih mbuo, beiv hnangv meih mbuo bun liuz nzou-zinh aqv, jiex daaih aqv, yiem 2019 wuov daaih mingh taux 2022 naaic, mbuo yietc hnyangx hnyangx tov, weic tov yietc nzunc weic yietc hnyangx nyei duqv nyei, mbuo haih tov duqv camv hnyangx nyei, camv duqv faaux naaic 4 hnyangx orqc. Mv baac yietc hnyangx nyei naaic lengc jeiv nyei oix zuqc ganh maaih ninh nyei sou hnangv naaic. Meih mbuo tov 4 hnyangx nyei nor oix zuqc maaih biei zeiv sou. Se gorngv maaih waac naaic nor, meih mbuo gunv heuc mingh ih zanc norm deix zeiv dinc naaiv yiem naaiv ga'ndiev naaiv orqc, fai mbuo haih fiev email fungx mingh bun ninh mbuo yiem naaiv ga'ndiev naaiv gorngv jienv naaiv duqv nyei oc. Liuz hnangv nor se gorngv meih mbuo mangc liuz naaiv gorngv, o, yie mangc daaih haih duqv nyei, puix duqv nyei, ei ninh mbuo mv deix jauv-louc naaiv nor, meih mbuo oix สัมภาษณ์ nor, yiem naaiv gu'nguaaic naaiv da'faam kang naaiv, meih zatv naaic nor, ninh dorh meih mingh jiez gorn zoux naaic sou aqv. Ninh mbuo ndau wuov mv maaih gorngv sou bun mbuo pin cuotv daaih liuz mbuo fiev, nongc batv fiev daaih fungx bieqc oc. Ninh mbuo oix mbuo สัมภาษณ์ zoux sou yiem naaic online hnangv. Se gorngv meih mbuo oix hiuv duqv qiemx zuqc longc haaix nyungc ndau wuov nyei mv norm gorn naaiv qiemx zuqc meih mbuo longc haaix nyungc sou lorh haaix naaic, meih mbuo zatv naaiv, naaiv ninh mbuo mbuox jienv gorngv, o, meih mbuo qiemx zuqc longc haaix nyungc sou dorh mingh bun ninh mbuo mangc, hiuv duqv gorngv meih mbuo horpc duqv duqv mv deix zanc njiec, nzou-zinh zanc njiec nyei jauv tengx meih mbuo naaic. Yiem mv buonv sou naaiv ninh gorngv jienv mbuox mbuo haaix nyungc qiemx zuqc longc nyei oc. Benx hnangv da'yietv, ninh mbuo oix bun meih mbuo, dorh meih mbuo mingh bun ninh mbuo maaih sou gorngv meih mbuo naaic haaix dauh. Da'nyeic gorngv norm biauv naaic, ndau wuov meih mbuo nyei fai haaix dauh nyei wuov nyungc maaih jienv mbuox, maaih jienv biauv nyei sou. Liuz mbuo oix zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zinh nyaanh nyei jauv jiex daaih naaic 7 hnyangx jiex daaih naaic, gorngv mbuo สัมภาษณ์ 1 hnyangx hnangv nor, qiemx zuqc 1 hnyangx nyei hnangv lorqc. Mv baac gorngv mbuo สัมภาษณ์ nzengc naaic 10 hnyangx nyei nor, mbuo qiemx zuqc deix sou nyei. Liuz mbuo nyei income tax wuov, nzou-zinh nyei sou, liuz meih mbuo longc cuotv nyei zinh nyaanh, ninh mbuo oix mangc gaax meih mbuo ndau wuov za'gengh qiemx zuqc nyei fai nyei. Gorngv mv za'gengh qiemx zuqc naaic, maaih ganh doic gauh qiemx zuqc mbuo nyei. Hnangv nor ninh mbuo qiemx zuqc mv deix sou hnangv nor oc. Mbuo print cuotv daaih liuz bun mouc tengx meih mbuo lorz deix sou gorn daaih mingh fungx mingh bun ninh mbuo. Hnangv gorngv nor, se gorngv mbuo maaih waac-naaic nor, naaiv ninh mbuo maaih jienv douc waac fingx nyei, maaih jienv dienx naaiv mbuo heuc mingh caux ninh mbuo gorngv, gorngv meih mbuo qiemx zuqc mienh tengx faaux waac nor, meih mbuo yietv heuc taux wuov mbuo ninh mbuo, meih mbuo qiemx zuqc mienh gorngv mienh waac tengx meih mbuo faaux waac nor, ninh mbuo lorz mienh tengx mbuo faaux waac nyei.